Yamna fazaba mawanga yamna chinna yam gyan tana fazana hausi imaiben singsu koi volunteer singsu hatu gumsi ngasi langjariba laujariba singda ngasi da aroba oiraga tobni sahi simagi aba yamna pumingda istoreko phailam dilaga yamna cheksanna soitana bagi nangdum khalaga chingbiraga ningsingjare apani horen refuina apani husen khilakana fazana Asumna mayang punang langin naman mayang punang masida ang nakaba karaban